No, nüüd me tahamegi kuulata ajaloolise versiooni Itaalia streikidest ja Eesti omavalitsustest ja Eesti rahvusest vabadust. Palun, Tarmo. Aitäh. Tere kõigile. Jah, Itaalia streik on muidugi põnev asi, et kõik lubavad ja justkui teevad midagi ei toimu. Oma elu korraldaks ja võtaks mõnes mõttes pohjad oma kätte, ei laseks neid ära virutada ühelt poolt ja teiselt poolt ka ütleks, et kui näiteks midagigi ära on virrutanud, hea küll, läks see kord nii, aga sa pead selle ohjadega tegema seda, teist või kolmandat. Et see on üks olulisemaid küsimusi ja kui nüüd sellest halduse teemast tervikuna rääkides, ma arvan, et osa teist kindlasti on lugenud kohe raporti, mis Eesti riigi valitsemise kohta käib ja siin ma natuke vastandan ennast Tõnise jutule, et ma ei ole kindlasti seda meelt, et kui me räägime halduse ümberkorraldamist riigis, et me saaks piirduda ainult omavalitsuste asjad. See on täiesti selge, et omavalitsus ja riigivalitsus ja parlament ehk tegelikult kogu riigi juhtimine on üks valitsev. Et see on tervik. Ei ole võimalik võtta tervikust osa, sellest teha revolutsiooni ja öelda, et ülejäänud käib küll. Tegelikult on see sama mõte ju üsna selgelt sisse kirjutatud ühesse raportisse, sealt täpselt selle kõik leida, ainult meil ei taha sellest mitte keegi rääkida praktiliselt. Mõned üksikud hüüded, mis on siiamaale käinud ja sellega nagu lugu võib olla lõpp. Nüüd, kes sellel suvel oli Metsaülikoolis juhuslikult, siis leiab siit kindlasti juba korduvaid mõtteid. Mul oli hea meel, et Metsaülikool sellel aastal keskendus ikka põhiliselt just haldusreformile, et tegelikult jällegi siis inimesele koha peal, et kuidas tema elu korraldada ja ausalt öeldes seal toimus minu ülesäratamine jälle uuesti, et 10 aastat poolt selle teemaga eriti viitsid tegeleda, pigem nagu koolijuhtimisega tegelenud, et ma täna olen nagu käima jooksnud jälle uuesti, et valmis iga kell antud teemat sõna rääkima ja omi mõtteid välja ütlema. Aga hakatuseks siis meile kõigile see, et ega me ei tegele mitte mingi uue asjaga. Tegelikult see Ansipi ütlemine peaaegu Eestis 1500 aastat, lähebki sinna kanti pea vara ja lihtsalt ajad on erinevad, võimalused on erinevad, arusaamised on erinevad, aga põhiline, mulle tundub endale see uluotsa mõte päris sõbralik ja mõnus, et ei ole õigusliku põhimõtteliselt Eestis võistelda omavalitsuse ideega vanusel, pidevusel ja kasvatusel. Eesti omavalitsus on olnud nurgakiviks, millele praegu on aeg tugineda. Tõepoolest, kui me vaatame seda esimest iseseisvusaega, seda ise omavalitsus, siis see tegelikult ju kasvas välja meie mõistes täna kodanike ühiskonnast, seltsi tegevustest, mis oli siis selleks aluseks, et külas tuldi kokku, lepiti kokku, räägiti läbi ja siis tehti mida. Täna on olukord midagi muutunud, aga ajaloo meeldetuletus, et Tallinn sai 1248 linnaõigused, Viljandi 1283 Hamburgi linnaõigused. Sealt maalt võiks siia tänasesse päeva välja vaadata, ronida ja me näeme, et 30. teine pool, 1930 teine pool on olnud selline tõsine Eesti omavalitsuse muutmise aeg. Tuleb siit ka meelde kindlasti põhiseaduse muudatused ja Pätsi aeg nii-öelda, aga juba siis tajuti esmalt ära, et muutunud olid transpordivahendid, paremaks oli läinud informatsiooni levik, raadiumid juba levisid ja hakati aru saama, et kas nii väikseid valdu nagu siis 20. tehti enam vaja on ja vaieldi väga palju esimese ja teise tasandi üle, et kas on vaja, ei ole vaja. Kui siit vaadata, siis 33 kaotatakse põhiseaduses teise tasandi omavalitsus ja 38 jälle taastatakse see põhiseadusesse. Neid variante on olnud erinevaid, aga igal juhul on käinud kogu aeg jutt, et midagi muutumas. Ja muutused teadupärast meie jaoks on ju paraku. Minu jaoks on nagu loomulikult rõõmsam aeg see, kui siseminister olin ja selle teemaga väga süvitsi läksime, siis olgu öeldud, et Taani ja Eesti alustasid halduse ümberkorraldamise protsessi üheaegselt, 1999. Ja Taani eksperdid käisid meie käisime Taanis, me võrdlesime neid lähtekohti, me võrdlesime neid probleeme, mida me üritame lahendada. Ja taanlaste poolt on siis Holger Muti poolt selline väike loend, mul see välja toodud, see on palju pikem loomulikult, aga olulised asjad. Linnad tahavad areneda, maad ei ole, ruumi ei ole. Samas linn on mootor tagamaadaks. Kohalikud omavalitsused laiem finantsbaas suurendab edasi määrumist, meil on kõik läinud praegu vastupidi. Finantsbaas on järjest kahanenud.
kui mäletad, see 98% meie eelarvest on määratud tegelikult keskvalitsus. Nüüd võetakse 8% maamaksu meie endi poolt üks ka võtta. Detsentraliseerimine teeb vajalikuks suuremate omavalitsusüksuste loomise. Detsentraliseerimine teeb selle vajalikuks. Meil käib praegu tsentraliseerimine. Maaelu areng sõltub inimkvaliteedist. Kui sinna väiksesse valda ei ole võimalik head inimest palgates tal ei ole tööd täiskohaga, suuremas oleks olnud. Inimkvaliteet oleks võimalik natuke parandada. Kasvanud nõudlus teenuse järele, ma nüüd sellel tahi kohe häälega rääkida, tunne juba ilmselt, et me räägime kohe tarbimisest, aga no ikkagi tahaks maal ka nagu midagi saada. Vaesed vallad võidavad ühinemised rikkama linnaga, omavalitsuse vahel koostööl on, aga alati omad piirid. No meil praegu, kui te olete märganud, see Reformierakond ütleb, et teeme reformi läbi koostöö. Mõte, sõbra käest küsiti, kes oli asemaavanem tollel ajal, mis kasu tuleb sellest, kui 2 vaest valda liituvad. See oli hea vastus. Siis on 1 vaene vald. Mõned väljakirjutused, mis minu jaoks nagu selles jutus täna on nagu võib-olla olulisemad kohad. OSCD märkustest, hindamisdokumendist, et loomulikult avatud majandus ja piiratud ressursid. Need on need 2 märksõna, mida me meeles peame pidama nii või teisi. Kusjuures me peame meeles pidama täna ka aastat 2030, 40 ja 50. Need otsused, mis täna langetatakse, ei ole tänase päeva jaoks, vaid ikkagi homse jaoks. Kui palju meid siis on? No Viljandis läheb aastas ära umbes 500 hinge linna nimekirjast. Meie linna Rõngas vallal, mis seal ümber on, pole väga hullu olukord, aga sealt järgmine saab kaugemale Tarvastu valda näiteks on olukord, kus esimesse klassi minejaid järgmine aasta 4, vanast oli seal 3 paralleeli. Ehk et kui me need otsuseid langetame, siis on ka küsimus, kellele me need langetame, me peame seda kogu aeg meeles pidama. Oluline see sõnum on see, et Vabariigi valitsus ja kohaliku omavalitsuse asutused suudavad töötada ühtse valitsusena eesmärgide täitmised ning uuteks väljakutseteks valmistada. Seda Eesti riigis ei ole. Minu arust ei ole karva võrki seda. Sellepärast, et kui me vaatame, kuidas omavalitsused valitsusega suhtlevad, kas või läbirääkimiste laua taga, no siis tegelikult kuulatakse teise poole diktaat ära, kui see omavalitsus poolt alla neelatakse, siis kirjutame alla, kui me ütleme, et see ei kõlba meile kuidagi, kui see alla kirjutanud, aga riik teeb nii, valitsus teeb nii nagu ta tahab. Et selles mõttes meil ei ole koostöö. Kui me räägime eeskujudest, siis paljud omavalitsuspoliitikud teavad, et vaatame üle lahe Soome poole. Soomes on see teema väga vingelt läbi arvatud. Valitsuse tasandil on horisontaaljuhtimine ja omavalitsustega suhtlemine väga viisakalt paika pandud ja valitsus ikka üle ei astu küll omavalitsustega kokkulepitud asjadest. Me oleme alles pikk teed üünides sinna poole. Tänane pilt, siin on naelatud mul Eesti Omavalitsuste Liidu ühest ettekandest paar pilti. Tänane pilt on Eestis selline, kus juures tuleb tunnistada, et see püramiid on natuke valesti joonistatud, ma seda neile ütlesin, maavalitsuse osa tuleks 4 korda kitsamaks teha, sest neid praktiliselt ei ole. Ehk tegelikult alates 1997. aastast on Eestis toimunud maakonna tasandi likvideerimine. Hästi teatud tegevus. Kui täna Aaviksoo ütleb meile, et gümnaasiumiharidust võiks hakata korraldama maakondlikul tasandil ja maakond võiks seda juhtuma, siis tuleb see tasand luua. Vabandega väga see üks nõunik ja haridusosakonna juhataja, nad seda ei tee, nad ei ole võimelised. Ehk nüüd see inimkvaliteet, kui Viljandi maavalitsus on 10 aastat tagasi 60 inimest tööl, siis täna on 12. Ja põhimõtteliselt tegeldakse järelevalve, mitte millegi muu. Samas linnad vallad, see osa on kindlasti siis selle tänase regionaalse maakondades on suurem. Regionaalset tasandit, mitu omavalitsust või maavalitsus koos, seda võib Eestis olla praegu. Aga millega me kõik tegelema peame? No siin on üks pilt sellest Siseministeeriumi 2011. aasta uuringus ülesannete jaotus kohaliku omavalitsuse, maavalitsuse ja riigi vahel. Ja ma kirjutasin sinna punaselt regioon, sest näete selles iseloomustuses regiooni, kui sellist ei eksisteeri. Mis tähendabki seda, et regionaalne tasand on aut. Sellest me räägime. Tunnegi elame 4 aastat, Brüsselis on maha visatud, sest meil ei ole regionaalset teemat ei ole selles nii jutumärkidest praegu. Aga vaadates seda pilti, siis minul tekib alati küsimus, et kes selle välja mõtles?
pärast vaatame ühte kohta, mida nimetatakse omavalitsuse hartaks ja seal meil on hoopis teist soovitusrida. Aga ülesanded on siin ju enamus sellised, mida kohalikul omavalitsusele pandud on, no mis tähendab põhi- ja gümnaasiumi haridus. Tegelikult ei tähenda see midagi muud, ehita kool ja lase kool sisse. Sisuga omavalitsus ei tegele. Mida õpetatakse, on riigi asi. Vaatame noorsootööd. Siin on pandud nagu rohkem meil omavalitsusel rõhku. Vanurite hoolekanne, sotsiaalabi, ühistransporti, vabandage väga, Viljandi linn, 20 000 elanikku, me ei tegele ühistransporti. Sest kõik bussid sõidavad 2 kilomeetrit väljaspool linna piiri ja see on juba maakondlik transport. Ma ei tegele sellega. Väiksemad vallad veel vähem sellega tegelevad. Avalikud teenusosutus, vaenleb infrastruktuuri loomine ja hooldamine, kes on sotsiaalasjaga kokku puutunud, riik lõi nüüd uue infosüsteemi, kuhu tuleb sisestada kõik need abivajajad, see on hingeark, aga ei toimi meie jaoks. Ehk tegelikult enam-vähem kõik selline inimese heaoluga seotud asjad on seal võtma pandud. Maavalitsusel, kui ta loetavad järelevalve, ei midagi ära. Riik on väga paljud asjad enda mureks võtnud ja seda ka Reformierakond praegu ütleb. Võtame omavalitsustelt ära need ülesanded, millega nad toime ei. Aga miks nad toime ei ole? Sellest ei taha keegi rääkida. Mis on juhtunud 10 aastaga? 2000, kui me seda looduse plaani tegime, siis võisime näha, et meil kuni 1000 elanikuga omavalitsusi oli 30, 10 aastat hiljem 40. 1000 kuni 3000 elanikku oli 133, 151. 3000 kuni 10 000 elanikku oli 66, nüüd on järgi jäänud 19. Ja üle 10 000 elanikku on enam-vähem see olukord sama. Mis on sellega teile öelda? Põhilised etteheited tollel ajal sellele ümberkorraldus oli. Kui see reform läbi viiakse, siis maa jookseb tühjaks. Tekib ääremaastumine. Nii, me oleme 10 aastat seda vaadanud. Ja ma ütlen teile, et see maa on sellepärast rohkem tühjaks jooksnud, kuna see jäi tegemata. See pilt on üsna jõhker ja see muutub praegu veel kiiremini, mida 10 aastaga on muutunud. Üle alla 3000 elanikuga, kui me vaatame, me saame, et meil on praegu 191 omavalitsust 223-st. Alla 3000 elanikku, mitu maja see on, kui isla kasvame. Kusjuures see on alati ka üle asustus. Mis on toimunud maal? Maal on toimunud täna see, et Viljandi on tõmbekeskus, maakonnakeskus. Viljandi kõrval on olemas Nuiade, mulkide abjateadinaga koos. Mingi liikumine abja, kuid abja jäetakse täna vahele maalt otse linna. Ehk saan tööd. Viljandis tööd ei ole, Tallinn, Tartu, Pärnu. Tallinnas olen juba kohal, sõber räägib üle lahe poole Kõveberg ja olengi Soomes. Viljandi linn otsis taga 28 last, kes ei olnud esimesse klassi jõudnud. Leidsime nendest enamus ei ole muidugi välismaal. Aga keeruline otsime 80 keegi kadunud. Me ei tea, ei oska teha. Pole ainult. Ehk see protsess on see, mis on Soomel läbi elatud. Kui me rääkisime veel kunagi 70-30 linnastumise ja maaelanike suhtes, siis täna me ilmselt oleme juba teel 80-20, mis Soomes on käes juba otsapidi, et meil tasub mõndasse sealt õppida. Nii, mõni asi siit OECD-st Toomas veel, mis võiks nagu meelde jätta. Vabatahtlike liikuste soodustamise seaduse kehtestati saadik 2004 aastal omavalitsuste aja väheneda 19. Mäletate, me rääkime, kes mäletab. 10 aastat tagasi rääkisime Soome näidet. 16 aastat kes vabatahtlik ühinemine. Täna on Soome radikaalsed otsused. Ta muidugi kavalasti teeb. Tema tegi läbi teeninduspiirkondade kehtestamise, ehk näitena haiglale nii suur piirkond, kutseharidusele nii suur piirkond, põhikoolide gümnaasiumile selline piirkond, ja nüüd selgus, et need piirkonnad on kõik üle ühe omavalitsuse piirkond. Ja sunniti koostööle, aga kui juba koostööle hakati, siis järgmine samm valitsuse poolt oli öelda, et nüüd peate leivad ühte kappi panema. Mastaabi küsimus, ehk see tõmbekeskus, mastaabi küsimused ei ole Eestis OECD ütlemise poole lahendatud.
kehtival vabatahtlikel liitumise poliitikal on nõrgad motivatsioonimehhanismid. No see ongi nii täna, et Viljandi ümber 4 valda peavad läbirääkimisi, tõenäoliselt nad jõuavad sinna, aga jõuavad sinna mitte sellepärast, et antakse 300 krooni pearaha, vaid jõuavad sellepärast, et saavad aru, see mõista. Miks me ei suuda siis riigihaldust inimesele korraldada? See on ilmselt põhiküsimus, et mis takistab. Siin on ilmselt väga erinevad asju. Kõigepealt tuleks mõelda selle peale, mis muutused meid ees ootavad. Mõned ma panin see kirja, vajadused muutuvad, elukarras sõltuvad. Eesti rahvast vananeb, kõik me peame hakkama tegema enam pensionäride ja vanuritega ja vähem on meil tegema laste ja noortega. Sellest tulenevalt omavalitsuse ülesannetes rõhuasetused hakkama muutuma. Arusaamised elukorraldusest siin ja praegu. Tahaks hästi elada, see mis Tunne ütles, võimalikult hästi elada, ostaks muud, kuigi see tähendab, Eestis nii palju teeni, lähen Soome, Rootsi, Taani, teenin, elan. Mis see tähendab omavalitsusele, kuidas elu korraldada? Uued elamud Tallinna ümber omavalitsustel, ebamõistlikud planeeringud, kus on ainult elamud. Jälle räägime kõvasti sellest, mis mujal maailmas tehakse. Kui on asum, siis on asum terviklik, kus on lastel käimise, lasteaiakoht, kohedas samas asumised ja veetakse neid tohutult ringi. Transport planeeritakse, aga meil ehitame põllud täis, ei mõtle üldse selle poole. Ilma jõuame seadusloome ja selle juurde, mis tähendab omavalitsus harta mõistes ju omavalitseb. Käisin Rootsis, Eslevis sõprusin tegadele, lasteaed tehtud, 2 konteinerit, mis ehitus on meil olnud, mehed elavad sees kokku pandud, siin on tehtud söögiruum, väike kööginurk, kõik. Aga lapsed on päev otsa seal. 3 rühma, mis selgus, õuelasteaed, kõik on päev otsa õues, magavad ka õues. Minul teeks ainult üks küsimus, kus see võimaldab? Meil ju seadus ütleb täpselt, lasteaias peab lapse kohta nii palju ruutmeetrid olema, sellised temperatuurid, sellised kempsud paberid. Viljandis ütleme ka seda, et mitte korda päevast tuleb käsi pesta, et sa seda kollatõbe ei saaks. Et noh, et kuidas võimalik? Lihtne loogiline. Meie omavalitsus harta ütleb väga lihtsalt. Ette tuleb kirjutada nii vähe kui võimalik seaduse loomist. Või nagu meil oli, kui suur või raske granits olla. Kusjuures jääb mulje, et need targad inimesed istuvad käinud ministeeriumis. Kus mõned tulevad teevad? Ministeeriumis. Aga omavalitsused on nii lollid, et neile tulebki ette öelda, kui meil on midagi olema. Ja selle me raiskame siis nii-öelda parlamendi tööaega ja siis pannakse läbi selle lahti kirjutatuse meil. Et sul peab olema plastmasspõhjaga voodit, sa ei tohi kasutada lasteaias. Aga puidust võib. Üks on 2 korda kallim. Sellega pannakse omavalitsusele tegelikult kaudselt kohustusi peale, mida riik ei kompenseeri. Ta ütleb seadusi inventuuris, aga see ei too kaasa lisakohustusi. Mitte keegi ei analüüsi neid asju, mida omavalitsusele öeldakse, sa pead tegema. Omal ajal, kui me püüdsime seda teha regionaalses aspektist, et mis see tähendab inimeseks, siis minule hea sõber Nestor ütles enne jõule valitsuse istungil, et loodus, sa lobisid ja mölised liiga palju. Räägid siis, kui sinu päevakorra punkt on. Aga ma olin just linnapea ametist tulnud. Mina arvasin, et valitsuse kollektiivne tööorgan ja me arutame kõiki küsimusi. Sellest ma saingi märgi küll, et räägib liiga palju. Eks on mul muidu hädaga. Ja jällegi... Jah, ma kohe hakkan lõpuni nõudma. Et selle harta juurde, mis ma lubasin siis korra, et siin on nagu väga lihtne asi. Riigi kohustusi täidavad üldjuhul eelistatavad kodanikule kõige lähemal seisvad võimuorganid. Lastekodusid juhitakse Tallinnast, Viljandi maakonnas ja nii edasi. See on kõige lähemalt seisnud. Mul on nagu selline arusaamine, et kogu selle Euroopa omavalitsuse hartale on Eestis üsna ülbel sülitud tänasel päevast. Ka meie enda erakond, vabandust, IRL, enda erakond. Ja, see tundub vähemalt ilmselt, et kui me ükskõik millise seaduse ette võtame, siis ei lähe kokku see sellega, et kohalikele võimuorganitele omistatud volitused on tavaliselt täieulatuslikud ja eksklusiivsed. Täieulatuslikud ja eksklusiivsed. Ükski teine kesk- või piirkondlik võimuorgan ei tohi neid kahjustada piirata välja arvud seadusega ette nähtud korras. Aga seadus peab olema võimalik üldine, et meil jääks omal põhiseadusest tuleb tegevusvabadus. Vaat nii. Miks me venime siis? Itaalias kõik. Olulisem loomulikult on poliitilise tahte puudumine, sest nõrgad ja väiksed omavalitsused on keskvalitsusele mugavad ja ohutud. 200
on need, kes on alla 3000 ja käivad käsi pikalt ees. Andke midagi. Jaotusfond tehke ringi, et ma saaks elada. Ja nii edasi. Me ei saa rakendada täna Šveitsi mudelit, kus ongi niimoodi, et alla 3000 elanikel on omavalitsusel ühed õigused, kuni 10 000 teised ja suurematel edasi. Meil on kõik varsti üle 3000 välja arvatud esimesed 15 linna ja Viimsi vald. Teine asi, tsentraliseerimine. Kui omavalitsus vastu ei hakka, siis me teemegi nii, et me juhimegi riiki Tallinnast. Jüri Mõisa ütlemine, Tallinn ongi see omavalitsus, see lähebki käima. Ja juba käib. Manipulatsioonid, parteistamine. Kõik see on ju võimalik nüüd läbi sellest, eelmine reform jäi pidama ja mäletatavasti presidendi valimiste pärast. Reformierakonnal oli tarvis saada omavalitsuste toetus, et presidendi valimistel savi läbi suruda. Ei läinud läbi see ja kukkus kaudu reformierakonna. Mõlemad see vee peal. Aga see on manipulatsioon täielik ja see säilib praegu. Väga hea kasvulava ju omavalitsusjuhtide parteistamine, oma valimisnimekirjad täienduseks nii edasi. Ega me ka seda teeme. Ma ei tea, millega siin Valmar praegu põhiliselt tegeleb, aga ma arvan, et üks osa on sellest ikkagi omavalitsusjuhtide IRL-i. Ma arvan, et nii ka käib tavaliselt. Edasi, erakonna hääle kogujad. Maavanemate teema oli äsja päevakorras. Miks see nii on? Võtsime Rootsist eeskuju. Rootsis on kõik maahärrad pensionile saadetud suured riigitegelased, kes siis seal oma viimast aastat tuksutavad. Hüvede jagamine, omade toitmine, nõuda palju, on palujad, mitte nõudjad ja nii edasi ja valitsusel ongi mugav veereta näppu ja mis me ikka tegema hakkama lastemaa siis olla. Minu jutt hakkab 5 minutit. Jah. Liis sobib, kui sa nii vähe seda nüüd. Jah, aga see on tee nii. Reformil on mõtet, Lennart meile siis 2000 omal needsamad peale. Reformil mõtet teha ka selleks, et kodanike tema riik oleks see läheb. Ehk see, mis meie täna alustasime, mitte partei ja valitsuse jaoks, mida Tõnis enne ütles, vaid meie jaoks. Me olemegi see riik. Täna kodanikud vaktusel koolis ma rääkisin täpselt sama asja oma õpilastele seal, et seisa 26. hommikul peegli, et ei küsi, mis mina kodanikuna olen riigi head teinud. Ja Kai Eva rääkis sellest, et ole kaine, see on ka suur tegu. 26. mis siin edasi? See on laulu. Jah. Kuhu me siis jõudma peaksime? Minu arusaamist mööda ühise arusaamist. Mis on meie üldised eesmärgid, mis see kohalik omavalitsus on ja kuidas seda siis toimetada. Ka kõik valdkonnad, mida me käsitleme, nii ka riigihaldus tuleks selles võtmes igal üheskoos läbi vaadata ja andagi need õigused, nii nagu omavalitsus harta ütleb ikkagi, nii madalale tasandile kui vähegi võimalik. Kindlasti käib selle jutu juurde minu arusaamades maakondliku tasandi taastamine, sellel oma kindlate rollide ja funktsioonide andmine. Kui me ei taha, meie erakond IRL pole tahtnud teist tasandilist rääkida, siis tuleb mõelda sellele, kes maakonna tasandil rolle täidab, olgu siis selleks maavalitsus. Keegi peab see olema. Transport, meditsiin, need on asjad, mida ei ole mõtet. Isegi siis, kui Vilne maakonna on 3 valda, panna sellele ühele, vaid ikkagi teha seda kõike koos. Nii, kus oli see järgmine koht? See on see Šveitsi mudel, millest me enne rääkisin, aga ma jätkas ka pikemalt üle ütlema, et tähtis on see, et kas me valime nüüd millise tee. Et kas me valime selle tee, et me teeme lihtsalt suureks, vaatame rahastamise ümber, vaatame ülesanded ümber, või me tõepoolest otsustame, et me hakka omavalitsus piire muutma, aga muudame siis funktsioone. See on see, mida Ansip ja Reformierakond on praegu välja hõisanud. Räägime teenuspiirkondades, gümnaasiumi teenuspiirkond, haigla teenuspiirkond, perearsti teenuspiirkond, ärme seo need omavalitsuspiirid. Mulle tundub see asja keerulisem saada. Kihelkondlik printsiip on mulle armas. 101 neid sai sinna kirja omal ajal. Sai kirja sellepärast, et ma mõtlesin, et iga Riigikogu liige oleks üks. Teine asi, mis meil on vaja lisaks linnastumise pidurdamisega tegeleda, me ei suuda seda peatada, ärge unistada. Aga Eesti üleliigne planeering Eesti 2010. See on tegelikult üks kurja juur omavalitsuste jaoks, maa omavalitsuste jaoks, sest see räägib linnalise asumi ja linna piirkondade arendamisest. Muidugi
kuklas mõte kogu aeg, et ka tagamaa siis arendada. Aga kui keskendutigi linna ja linnaliste asulate arendamisele, siis paraku see maapiirkond ja see üsna kehva olukorda nagu kippus jääb. Aga meil siis on kindlasti selle jaoks tõmbekeskuste või siis tugevalt olemasolevate keskuste promo. Ja selle asja juures üks küsimus iseendale ja tegijatele alati meelde. Millised on minu vajadused omavalitsusele, millised on minu vajadused teha meie heaks midagi koos? Kui me need küsimused ära vastame, siis me võime öelda õigel teel. Ja kokkuvõtteks. Täna hommikul televisioonis ma ütlesin küll, et täna plaane kukkuga ümber vaatame tegema, et loomulikult see on see ütlemine minu poolt, et oma laps on kõige kallim. See on mingil ajal tehtud, valmis saadud. Aga teisest küljest ma arvan täna niimoodi, et alusmaterjaliks, millega tööd hakata peale, on see hea küll ja Siseministeeriumis on pärast seda tehtud iga ministri puhul veel üks uuring, veel üks analüüs, veel üks küsitlus. Meil on erinevad töögrupid, Sulev siin kohe võib rääkida pikalt, kui palju on meil selle juurde materjali toodetud. Aga see looduse projekti üks eelis on, mida teistel ei ole. See, et piiridest pärast räägime, see oli lihtsalt opositsiooni märk külge panna, et tehtagi muud. Piir oli kõige viimane asi, mida seal tehti. Teiseks, tegijad ei saa olla valitsejad. Tuleb jõuda tagasi sinna, mis tolkorral juhtus ju. Maakonnale, maavalitsusele anti käsk Siseministeeriumist. Tuua jõuluks oma maakonna tulevikupilt. Ja palun teha seda käsukorras omavalitsustega koos. Nii tekkisid maakondades omavalitsusliitudes tõsised arutelud. Ja see ei olnud mitte looduse plaan ega kellegi teise plaan. See oli iga maakonna omavalitsuste endi poolt kokku lepitud kava, kuidas me võiks koos töötama hakata tulevikus. See oli minu jaoks kõige suurem väärtus. Me panime kodanikuühiskonna läbi selle tegelikult toimuma ja toimima. Kui me tahame tänaga edasi minna nende asjadega, siis ma arvan, et see mehhanism peab olema enam-vähem sama. 47% toetas omavalitsus juhtus lõpuks selle reformi läbiviimist, ükski teine pole nii kaugele jõudnud protsendile. Mis tähendab, et inimesed ei saanud iseenda tööle öelda, et mulle see oli kehv. Nagu me selle ikka Tallinnase saadse, ma mõtlesin ka, mis kirjutasin. Et siin on sama asi, Kaaviksule eile ma ütlesin, et see võiks olla sama asi, et gümnaasiumid ei ole vaja ministeeriumis kokku joonistada. Vaid maakonnale, aga ülesanne, mõelge läbi, esitage ettepanek. Kõik aitäh.